yn ôl at y Neil, da ni nôl yn y gornel ffasiwn ar y catwalk efo Hyw. Rwan ta mwy o matchy-matchy fel ti'n alw o? Mwy o matchy-matchy. A rhaid fi o trwy'n, o'i di wario bach o batrwm hefyd. Reit. Jyst i wneud yn haws i weid y gwir. So, nes i gychwyn yn amlwg gyda'r got. Gweld y got yma a dwlu ar y lliwiaudd yn y got. Felly, os chi moyn bod yn matchy-matchy fel hyn, mae digon o ffordd gallech chi fod yn naill mynd am y glas tywyll, am y lliw mwy cochlyd pink yma, neu am y porffor. Ond beth wyt ti'n neud yw mynd am y lliw gwyn yma sydd ar coler y got. So, os agored i'r got yn bach ni, ni gael gweld, welwch chi, mae'r flowsen wedyn yn cyd-fynd ar cyfan. Ac os dreigiff ni yn araf iawn i'r ochr, fe welwch chi gyda'r trwser, mae jyst fel maen nhw'n defnyddio'r pwythau yma, o'n i'n dwlu bod y pwythau mewn ffordd nadlewyrchu falle'r patrwm stripe sydd yn y got. A hwnna mynd â chi lawr ochr y trwser wedyn at y boots. Nawr, rai fi gyfaddau, ni wedi defnyddio ychydig o artistic license lle wedi dod i'r boots. Oherwydd, mae'r boots yma yn mynd mwy uchel na'r penluniau, over the knee boots. Felly, mae'r darn i chi'n defnyddio i dynnu nhw bach mwy dyn, tin i gadw'n lan, yn dyn. Reit. Achos, wrth gwrs, byddech chi moyn boots felly sy'n dod at y benglin, ond i ffili dod o hyd yn nhw'n y lliw. Felly, chi wisgo nhw fel hyn a gwisgo nhw'r ddwy ffordd. Ond hon yn edrych yn hyfryd. Bendigedig. Fe rwy'n fwy amser i edrych dros yn amlwg, pan wy'n neud y siop ar gyfer raglen, wy'n prynu wech gwisg mewn wech siop mewn falle awr o 3 chwarter. Os oes bach fwy amser ydych chi moyn pwyso mesur. Gyda'r bag hynny yw, i ni wedyn wedi mynd at New Look, ond i ddim yn gweld pwynt gwario ffortiwn ar gyfer bag just i fod matchy-matchy. Felly, rhyw 18.99 cinog neu rhywbeth tebyg fi'n credu yw pris y bag. A 99 pence am y got yna, dy ddim yn lot i gymharu a prisio sydd ar y stryd fawr ar hyn o bryd am math yna got. Mae'r got mae'n dod o Principles, o un dyn ni o Jasper Conran rhan gyntaf raglen, a fi di synnu beth yw prisio'r cotau. Maen nhw gyd yn dod o dan 100 pint. Rai blynydde yn ôl, byddech chi ddim wedi cael cot fel un o dan 100 pint. Y coler ffwr yn dod bant yn amlwg. Diolch ni. Teimlo geafol cynnas i gael coler ffwr fi, dwi'n sicr. Wel, beth ni wedi gwneud gyda hon nawr... Hoff liw. Llwyd. Beth ni wedi gwneud... Gallai fod yn onest, Elin, gallen ni heddi fod wedi gwneud popeth yn cyd-fynd mewn llwyd. Gallen ni fod wedi gwneud wech gwisg llwyd yn rhwydd. Oherwydd llwyd yw'r lliw rhwydda oll i gydlynu a'i gadw popeth yn mynd cyd-fynd. Scarfs dyn ni gyntaf i gyd gyda Sian fan hyn. Beth ni wedi gwneud? Ni wedi lapio'r scarf o gwmpas y sgwyddau ac wedyn dod i'r belt yma. Felly mae'r ffwr yn rhan o'r scarf, nid yn rhan o'r got. Oce, mae rhan o'r got. So, os agorif Sian y got, felly jyst tynnu'r scarf nôl, fwylwch chi, o dan hon wedyn, mae da chi got rhyw fath o trench coat yw i, sydd yn clymu yn y canol yn rhwydd iawn. Bendigedig. Cadw'r cyfan arall mor syml. Un o'r basics yn Marks & Spencer's yw i jwmperi polo nhw. Maen nhw'n gael mewn bob lliw, felly chi'n talu 17.50 kino, gallech chi fod yn cael 5 o'r un gwahanol lliwiau i gyd-fynd, a ni wedi dod wedyn ar trwseri cil mystyn nhw, maen nhw'n defnydd stretch. So mae hwnna wedyn yn edrych fel rhyw fath o legging wrth gwrs. A gyda'r boots, gwisgo'r boots tu allan i'r trwser. Wel, hwnnw mor neis. Mae'n lot i'w shades, mae'n nhw'n gallu cael y llwyd hefyd, Ie, oes. I allu chwarae fo. Licio'r syniad y scarf efo. Ond ti'n beth fi yn credu wrth bod chi'n cadw popeth mor un donog, mae'n edrych lot mwy drud. Os gofiwch chi'n ôl i dyddiau raglenni fel Dallas a Dynasty, pryd hynny oedd y cymnïau mawrion i gyd ar y pryd. Oedd yn neud y jacedi a'r sgwyddau, neud hatiau, oedd yr un lliw ar jacket, yr un lliw ar jwmper polo, ar trwser, ar sgidiau, a oedd yn edrych yn ddrud. A fi'n credu na beth sy'n wir fan hyn. Mae'n edrych yn ddrud, ond edrychwch y bethau bach gwahanol. Mae'r prisiau gyd yn rhesymol iawn. Y cot amlwg yn 80 pint ydy sôn yn rhesymol yn got. Yn bod dim arall, o dan 25 pint yn y wisg yna. Sym eisiau torri'r banc i neud. Anamal iawn, wrth gwrs, mae lot o bethau ydych chi adre hefyd, ond ydych jyst eisiau upcyclo'r cyfan sy'n. Yn union. Diolch yn fawr. A bach o amser i Tania trwy'n gas i rithro off dy fi trwy'n nesaf. Te dyma Tania, ni gael gwlch. A lliwiau tywyll, glas tywyll eto. Fi di mynd nôl at y glas tywyll fan hyn, mynd at Next, a beth oedd i'n neud y Next yw cymysgu'r labeli gyd, oherwydd fel rhan fwy o sioper byn hyn, maen nhw'n trial gwthio chi mewn i syniad o beth dylech chi wisgo. Mae'n neud siopan rhwydd. Chi'n mynd i un rhan ar blaen y siop lle mae pethau bach mwy achlysurol. Chi'n mynd i'r ail rhan o'r siop lle mae dillad sy'n addas i wisgo i'r gweithle. Mae rhywbeth casual yn un rhan o'r siop. Felly wedi mynd i bob adran, a dod ar jacket o un adran. Beth sy'n greit gyda'r jacket, mae trwser i fatro'n berffaith os chi moyn. Ond beth wedi wneud yw dod i jeans fan hyn, oherwydd o'n i moyn dangos i chi boys, i'r ferch merched adre sy'n ffono ni, sy'n e-bosto ni, sy'n cysylltu, a mwy neu lai, baio fi, mae dim ond troseri skinny sydd ar y stryd fawr ar hyn o bryd. Nid fi sy'n dewis y dillad sydd ar y stryd fawr.
Mae'r bootleg yn dechrau yn ôl mynd i ffasiwn ar gyfer merched ifanc yn ogystal a fel i chi'n mynd yn hun hefyd. Ok, fel mae ffasiwn yn cylchdroi, felly. Ond gallai wei, mae e'n neis oherwydd does dim lot o ddewis lle mae siapau troseri yn y cwestiwn. Nid pob un sydd yn moyn gwisgo troseri tin a troseri cil. Mae'n un pen i ddynion hefyd yr un O, di'n bendant. Ie, dwi'n methu ffitio nhw. O, mae'n cael job ofnadw ar skinny jeans ele. Mae'n iawn y tynnu nhw mlaen. Mae cyrraedd mae'n gliniau, ddim yn mynd i mewn. Ond mae'n greit yn mynd arno iddyn yn anodd iawn dod off. Wel, wir. Ond beth fi'n credu sydd wedi tynnu'r cyfan at ei gilydd fan hyn yw ychwanegu sgarff digon ymarferol a mynd tynnu popeth at ei gilydd yn neis oherwydd mae gwaiad y sgarff a'r paith bod bach o sparkle yn neud y chydig mwy arbennig, ond dwi? Nadoligaidd. Ie, ond fi jyst yn credu bod e wedi rhoi rhyw naws 70au, 80au, a 70au hwyr, 80au cynnar gyda'r bootleg hefyd. Ie, a sgidiau dim swed, ddim gallu gweld fan hyn yn iawn. Bootsbach fan hyn, swed, fel i ni'n gweud yn wythnosol am y swed erbyn hyn, newch siŵr bod chi'n chwistrellu'r cyfan cyn gwisgo nhw mas yn y glaw enwedig ar hwn o fan hyn, neu yn geiriau cwma, mae chi'n mynd i strwa'r cyfan. Does am bag o gen ti fan hyn, os chdi yn dewis bag, sy'n fath o fag, sy'n chdi yn... Bag glas tywyll. Ie, Bydden ni jyst yn dod i bag glas tywyll, mae eto. Ti wedi gwneud fi benderfynu heddiw yma, mae dyma ydy'r... Ffordd ymlaen. Ie. O, ti wedi gwisgo o dig i doi i lliw. Dwi'n matchy heddiw. O, dy ti yn? Ond to be, bendigedig hyw. Lyfli, diolch yn fawr i ti. Da iawn chdi heddiw yma. Diolch yn fawr, Elifir. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i ti. Diolch yn fawr i chi.